Kei te māharahara te whānau me ngā pirihimana ki te ngarotanga o tēnei wahine nei nō Kaitaia, arā o Tracer Urlich, ā, kua tahuri rātou ki te hapori ki te āwhina i a rātou ki te kimi i a ia. I te haere ā-kōnui ia i te rohe o Te Tai Tokerau i te kitenga whakamutunga ōna i te tuawhā o Huetangaru. Hei tā ngā pirihimana me tōna whānau, kāre e kore kei waho rā tētahi e mōhio ana i ahatia ia. Anei rā te pūrongo a Whatitiri Te Wake. Kua 17 marama a Tracer Urlich e ngaro ana, ā, e ngau kino ana te mamae o tōna whānau. I love her very much and just trying to figure out what's happened to her. I a ia e ngaro ana, kāhore anō ia kia whakamahi i āna kete pūtea, ā, e māharahara nui ana te ope pirihimana. We do know that she sometimes hitchhiked, often was seen hitchhiking in the far north. Uh, hitchhiking is obviously risky. You could be hit by a vehicle, you could get into the wrong vehicle. I kitea ia e hikihaiki ana i tēnei taiwhanga taraka ki Awanui, ā, nā tētahi i hari atu i a ia ki Cable Bay. What is consistent is that she had a light-coloured, possibly yellow jacket on. She's also been described as having three-quarter pants, coloured black. Um, one witness put her possibly in a dress, but that's unconfirmed. Me te aha, i kitea hoki ia ki Kawakawa, ā, i te rima karaka o taua ahiahi tonu, kitea anō ia ki Whāngārei. Mai taua wā tae noa mai ki nāianei, kāhore anō tētahi kia kite i a ia. She was a bit of a wanderer but she did always come back. Something's happened to her. I don't know what. I mōhiotia whānuitia te wahine nei mō tōna ngākau aroha, me tōna mana āhua ake motuhake nei. If anyone's got any information I'd really ask them to contact us and share what you know. Just finding her is the main thing to give us that closure for the family. Ā, e whakapono ana te Ope Pirihimana e mōhio ana ētahi i ngā kōrero mō te ngaronga nei o Tracer Urlich. Whatitiri te wake, Te Karere. Nō reira, mēnā he kōrero āu, ā koutou rānei mō te ngarotanga o Tracer Urlich, me waea atu ki tēnei nama, arā, kore 800 Tracer, arā, kore 800 872 2 3 9 2.